something to drink. What do you have? Fanta, Coke, Sprite. أنتم بيلكم أنتم بشركم أنت لشركم غيرا. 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 أنتم بيلكم. Yeah. Uh huh. So seductive. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa. I'll take you to the candy shop. Yeah. One more taste of what I got. Uh huh. I'll have you spending all you got. Come on. Keep going till you hit the spot. Whoa. You can have it your way. How do you want it? You gon' back that thing up or should I push up on it? Temperature rising, okay, let's go to the next level. Dance floor jam packed, hot as a tea kettle. I break it down for you now, baby, it's simple. If you be an info, I'll be an info. In the hotel or in the back of the rental, on the beach or in the park, it's whatever you into. Got the magic stick, I'm the love doctor. How your fans teasing you about how I sprung, I got you. Wanna show me you can work it, baby? No problem, get on top, then get to bounce around like a low rider. I'm a seasoned vet when it come to this shit. After you work up a sweat, you can play with the stick. I'm trying to explain, baby, the best way I can. I melt in your mouth, girl, not in your I hand. take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa. I'll take you to the candy shop. One more taste of what I got. I'll have you spending all you got. Keep going till you hit the spot. Whoa. Like, that's my baby. Yeah. It's like that's my baby. Give it to me, baby. Nice and slow. Climb on top, ride like you're in a rodeo. You ain't never heard it. What are you doing at this time? What sort of question is that? And who is this? Friend? What kind of friend? Your husband to what? Yes, my husband. You don't mean it. A problem. Who is this? Who is this person? Hey, who is it? Who is it? Who is it? Hey, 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 hey. Just give me a break. I am not yes in this man. I'm not. Wula, problem. Oh, Chamani. You can't tell me. Eh, baby. Yeah. This Never guy. go and find your baby. Catch you come on. Abi boy bala. Ada amra na tro bo bo bala. An ko ngan ko yen ne karama ko ko yen ne so wa guru ka tempo bi ma ka ti Baby, me you don't mean this, man. You don't mean this. Who is this guy? Who is this? Who is this thing? Who is this guy? This, I just, Yeah, I just you can't tell him, understand. Bala. Who is this guy? Boko Malakanya Idana. What do you mean by this? You wanna know? You wanna know? Go ahead. Who the hell is this guy? This shameless guy. You wanna know? You wanna I really wanna know You who he wanna is, know? man. All right. God damn. All you got. Keep going till you hit the spot. Whoa. My friend, what we talking about bitches, we talking about money, food. God damn. Whoa. I'll take you to the candy shop. One more taste of what I got. I have you spending all you Ababon. Sio ababon ababon. Party na ne, party na birthday party ma. Ababon. Dada guy ma, boza ma. Ne ne, o ka tu go mde vibrate ra, ngola jole bravo. Hu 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 hu. Ne ne ne. Oh shishi. Nko tu, oh la be. Dai lo kana sad ma. Oh aba. Amiri nyina kunya. Nuke na fonya wa fonshinya. No problem. No ya ko ko hu hu chaka tinne biswe. Yeah. Hello. Dafila. Eh, Mane. Yeah. Mane, Alhaji Malik. Yes. Last week I'm call Rama. Marvelous in that yama no borla computer sha. Kan chabu sana na. Dikana. O dimi softwares ma za onda ko no borla ani ka tinu wa tinu So try online ma jembe nyo. So can there maybe dinan ka ade. Ngba chabi in yellow tuma. Exact villa. Oh yes, Delma na kan kuna. Delma kan kuna. Onnen kam na te po hagba. Ne kana. Oi. I mean nir ku to melo baka zo labe. Yes. Yamale, yamale. That is very true. Okay. Jela. Okay, okay. Todungna. Bye bye. Please. Yo, Daddy. Yeah. I don't understand what's going on right now. What's happening? I don't understand. You know, the other time I came round to this birthday party, I saw the baby and somebody. I asked you, you said that was just a classmate, I mean. Just a classmate. But it's like today I went and met them somewhere. In Paba, I was trying to talk to the baby. Like, oh, in Jelma, she insulted me mercilessly with some aimless, some aimless, useless boy. I didn't just understand the whole issue. So I just said, let me rush down and ask you yourself and know what's going on. It's like, I don't understand what's going on right now. You understand? How could this baby insult me to this useless homeboy, some aimless boy? He doesn't know what he's about doing. I don't understand this whole issue. So it's like, I want to know from you. If it's like, you're trying to, you're trying to play me back, just tell me, right? Patient. Calm down, calm down. Cliff. You know, it's No, no, painful, you no, know. no, no. It's Cliff. very painful. No, Nyama. An yɛrɛ tɔ shɛŋa maa dina nyɛla saani zaŋ tuma. Dina nyɛla saani zaŋ tuma. N kari lahibali. Aw mi bo. So take heart. An yɛla bi ku chɛli binshɛɣu kam zaa zaŋ tuma. Ba man kumi ko nyɛla a classmate, a mere classmate. But this is more than that. So, what I saw is more than that. I can't just imagine what's going on there. You understand? So, Uncle Bob, I just want to know from you. That's why I came. Cliff, I'm solo. I'll marry you. Mama n yɛri ni Zainab nyɛla a paɣa. Zainab m bidɔɣiro m-bala, mani n-dɔɣi o, man mi n-zaŋ o ti a. Dinzuɣu ŋun kam zaa yɛn chiri so lala niri maa n-tɛha o o o o de the fellow will regret. But that's exactly what that guy is doing. Don't worry, leave it to me. This is I straight can't thing just you are imagine doing. I this. mean, I can't I mean, just imagine this, man. Charlie, calm I down, can't just calm imagine down, this. calm down. I will manage it. I will manage it. I will maybe. Kulma, Kulma. I will manage it. Feel free. I You will really maybe. got to do something about this, man. Yeah, I I'll can't do just understand something. this. You know, I came all the I'll way from. definitely do something about it. Goddamn, I can talk about some aimless, some aimless guy, man. Cliff, This too painful. Cliff, calm down, This calm too down, painful, man. calm down, calm down. I'll handle the issue. I'll handle the issue. Right? Fiɛŋ yaa yina wula ka a yɛli Cliff Oh, Daddy. N jiro la yɛmaŋli, Daddy. yɛmaŋli Daddy, n yɛli o mi yɛmaŋli, n jiro n di wahala, di ma n bi bɔro. Hakim ka n bɔro. What do you mean? Nyini su a maŋ bee bi su a mi? Nyini su a maŋ bee bi su a mi? Eh? To n bɔri ni n yɛla ka a baŋ. A yuri ka je. Eh? Cliff n nyɛ a yidan zuŋɔ. Cliff n nyɛ a yidan biɛɣuni. Mani n zaŋ a ti o. Mani n zaŋ a ti o. Dinzuɣu a ku tooi zaɣisi Cliff hali biɛla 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 biɛla. Hakim maa yim o yɛla ni fa. Yim o yɛla ni. Daddy, ŋun ka ma n bɔra. Hey, Zainab! Labina. Nyama, bɛ su a mi. A bɔri ni a kuma, a yɛn yihila nyɛvili. Eh? N yɛla mi ka a baŋ. A nyɛ Cliff. A yi dan nyɛ o zuŋɔ. A yi dan nyɛ o biɛɣuni. A yi bɔri ka je, a yi dan nyɛ o. Mani n-zaŋ a ti o. M mi bia n-nyɛ a, mani n-su a, pa nyini su a maŋa. Doro, ye doro. Hey, Hajiya. Naam. Zaŋmi Zainab n-kpe nti kpari niŋ duu. Di chɛ ka o yi. N kparo la wula. N bi kparo la wula. A bi mi ni Zainab bɔri ni o dihi ma fi. N dɔɣim, to a bɔhaya, n dɔɣim bia ka bɔri ni n wuhi o zaashee ka o mi gba bɔri ni o wuhi ma o zaashee. Man mi ni ŋun lee su o Ba di bi saɣi ni a kparo a. Di, di yaɣi ni n kparo. Man dee ni pɔhi tuun shɛli m-bala. Zaŋ o kpe nti kparo. O ni doli n zo zaɣ yoli maa yi Hakim n-chaŋ ti nya Cliff. A wum o ni yɛl o shɛm? A wum o ni yɛl o yɛtɔɣ yoli shɛli? To di zuɣu ka ya yaa zaŋ o kpe nti kpari niŋ duu maa. O bi lee yina varanda ŋɔ ni, bala ti o ti nya soli n-yi sambani ni ti doli Hakim. A mi ka n yu Zainab gara. Di zuɣu ni yɛli ni a niŋ yɛtɔɣ shɛli, nyin niŋ li. Di zuɣu zaŋ o kpe nti kpari. Hey! Zainab, Nura, alaafee, yóò ní wọ́n ti sà. Ka a Akim bɛ dun. Zainab, ma, ya, o ka ta sɛ no, n tɛ kpara bi ni kɔ kɔrɔ. Zainab, ma, ba. N-ŋɔya n sa yɛla yaa a zaŋ Zainab n-kpɛri ti piri o ni chɛ o yi kpɛm ti bol o tima. Man lihi mi ka bi nyo, man nya ni fo shɛm, man lihi duri maa zaa, man mi nya Zainab. A zaa maa ku tooi yɛli ma lala. Lihi ka bi nyo ŋɔ maa zuɣu ka n sa zaŋ o ta. M mi ku zaŋ o niŋ duu maa ni kpari, m bi nyo o. Ka dundoli maa lee kabbi bee takoro ka o doli? Ku tooi baŋ. Don dundoli bi yooi, takoro bi yooi. Naanzuo, a chɛ yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ŋɔ maa ŋuna, di ku tooi sabi. Di ku tooi sabi. N ku tooi sabi la o. A mi ka m bi ʒiinda, di zuɣu ka n zaŋ o niŋ a nuu ni. Yaa gbibi o, chɛ o be duu maa ni, ka a kpari ka bo n-chɛ o Doo duu. bɔrila chinchini tiŋa ka n gbibi o ʒiya. Ka zaŋ o niŋ duu ka o yi ka a tahira, m miri o ni chaŋ shɛli. Yi ni sa baŋ la maŋmaŋ sana n-kpari o niŋ duu maa ni ka ŋu ka gbibi saafe. Mari na bi yaɣi. Nya m po bia shɛli ka di wum ma ka m bi nya o ŋɔ ka a ti lahi ʒiya yɛri ni ka a zaŋ niŋ bimbɔŋ ni. M bo shɛli ka di wum a wula? To duri maa n-zaya maa, n lihiya ka bi nya o, yaɣa yɛn nya o. Naanzuo Hajiya nyini n-yooi bia maa bahi, dama dundoli maa bi kabi. Takoro ka o lee doli yi bee? Alhaji ka a nya maa ni saɣi niŋ lala maa. Ka a ku saɣi niŋ lala maa, o biɛhi ni. Maa mi ni ni ku saɣi niŋ lala maa, m bi mi o ni chaŋ shɛli. Yi ni mi ni o ni chaŋ shɛli kɔŋko. Ooo, Naanzuo. Bahi n suɣili Alhaji, ti ni bo o shee. Kai! Amaa Naanzuo n zo maa bini maa niri yɛn shini o. Oi! Awumiya, o ni ti kpe daa ni paai chinchina. Ŋun ka a yɛrila? Ŋuni m-bala ka pa Hakim maa? Ma o kɔbili ni ka bia ŋɔ ti niŋdi shɛm maa. O kɔbili ni. Ka a ti tooi du zuɣusaa maa ti yihi o. Ŋɔya. Hakim yi du zuɣusaa bee o bi du zuɣusaa, a tɛhi ni kaman o ni ka duu ŋɔ maa ni maa, ŋun sani ka o yɛn chɛ. Ya kul, eh, Cliff ni sa pun kana ti yɛli ma yɛltɔɣa maa, yi, o mi ŋun ka o sani nyɛ ka Cliff kana ti n-zaŋ, eh, yɛltɔɣa maa yɛli ma maa. Ti a pahirila suro, di tooni ka o pali o mini o yi, bee ka ŋuni n-zaŋ o yi? Man yɛla yaa, Hakim yaa, o ku bo Zainab, ti ku zaŋ Zainab ti o, domi Hakimu o ni nyɛ ninvuɣ so maa, man ku saɣi n-zaŋ m bia ti o. M gba mi ni ti ku zaŋ o ti o. Ka wula? O ni daa lan yi yiri shɛli la, Hakimu n-daa lan zaŋ o yi. Ma ka ŋuna, n daa pahirila suli, n tomi ka o yaa yiri n-chaŋ ʒe polo. Ɛɛh. Ŋɔ maa ŋuna n-ku chɛ li. Pahi n suɣili o n-kuna. N-ku chɛ li. N zo maa o chirisiri ma. A ku chɛ li. O chirisiri ma. To, Abdul Hakim. Bravo. Kamna. Wa ya bu hamina. Alafi kan na Kaduna so kamana. Ba alafi. Ka jɛ tusuɣu. Ba. Tusuɣu ma din beni. Ka yɛla shɛm maa zaŋ kpa o ba polo maa. To. Ka o ba yɛl o ni o bi lahi bɔri ni o nya ma. O nya ma ni o ba kpɔri o nuu ka o sɔɣi zɔna maa. So ba ti mi ni yina ŋɔ maa ka bɛ ti baagi a gbali shee zom. M mali n nya ni ti. Yi yɛn zomi. Bari ti labina. Ti na ku ti la kpaŋ ti labi paɣa. To, di bi niŋ o zuɣu. Domin ni nya yi suhu maa ni gari tab shɛm maa, yi ka wali ni shɛm gaali. Yurilim di ka tim di zuɣu yaa. N gba ka ni yɛn yɛli shɛm pahi a ni niŋ adua ti ya. Bukpa shɛli yi yɛn chɛ ti paai Ba na di suhu. Na di suhu. Yi lee paai nimaani ka yi gba Naawuni dahaba lambo zuɣu ni be yi zuɣu, ka yi gba dahaba ka be yi zuɣu, ka biɛhigu ti tuui viɛnyɛliŋga nimaani. Lala ni na shɛm bala, ka Naawuni alibarika, Naawuni sɔŋya, Naawuni mali nasara, mali nasara. Ba biɛɣu ne ya ti. Zainab. Afa Isaaku. Afa Isaaku. Afa Isaaku jia. Bula ka n bɔla ma. Yɛlli buta. Afa Issahaku ni daa kana kpe n-daa yɛla, Yaa di chaŋ n-di ti labina kpe. Yi ni daa yɛla naa di chaŋ n-ti labina kpe bee ka la? To zuŋɔ labiri shɛli ni labina maa pa alaafee labbu ka n labina maa. Di zuɣu Afa Issahaku n kamina ni n ti yɛla n dapali maa ŋun deei bi yi polo. Yoi bi yi polo din ti doli di nyaaŋa, nyin galim maa maŋa nu ka di ni. Kul lihi maa n-ʒiya shɛm, nyama a zabba, zabba gaŋ ŋɔ ka a mali a nyin faralana ka bɔri ni n zaŋ bia n-ti a. A zabba ŋɔ ʒiya ŋɔ bɛ ku loli kokola ni nyɛli o ku te koko. Eh? Ka a bɔri ni man zaŋ bia nyɛvili n zaŋ ta ka a zaŋ ti a bia a fa Yisahaku amaŋmaŋ mi binshɛɣu din be min a sunsuuni a mi ka n dim nya ka man yɛn yɛla amaŋmaŋ a mi li a fa Yisahaku daba ayi 2 days n daam yi n daam yi n bia maa o yi bi yi polo a chechi din ti nti sɔri a zuɣu piɛli ka kpaa n bia n bia n sɔɣa a chechi dini di ti sɔri dini naɣila n bia maa yila polo. Ni bɔŋɔ ni alahaji bɔŋɔ anaya Gba di malila shini n-kana yiŋa nti bɔhi a m bidibigi yɛla, domin m mi a tuma. Di chaŋ kana nti bɔhi a m bidibigi yɛla, ka a ti kana ti bɔhi ma a bipuɣiŋ yɛla. A kamani a nya o, to lihima duu maa ʒiya maa, doma, yɛm vivi. Man ku kpɛri di chɛri maa, doma, n ku kpɛ di ni, domi a mi n tuma. Lala n-nyɛ li. Di zuɣu n ka m pun yɛla yɛn dimi n-nya ma. N dimi n-nya, amaa n yɛla, Daba ayi, daba ayi, a fa Issahaku ka n yɛla ka a yiŋ ma labisira. A ni bi ŋmɛri so a bi daar o, a malila kɔbo, a malila kɔbo. Alhaji, chaɣ nyɛla ka ŋun yɛn ka a paai ma ŋɔ maa ni o ka a yiŋa, a yi ti nya ma a yiŋa, nyin chɛ ka bihi bo fiɛbisi n-kari ma bahi a wum viɛnyɛliŋga, ka n saɣi ŋmani yi bala a yiŋa. Nyin chɛ ka a yiŋ bihi kpuɣili n-chibili voya, eh, n-tom bo bini n-tom maɣilimmaɣilim li m-baŋ bɛ ni yɛn zaŋ sɔŋ luɣ shɛli polo a wum viɛnyɛliŋga. Di nɔla chaŋ chaŋchaŋ kana yiŋa ni a ti tuma a wum viɛnyɛliŋga a bipuɣiŋ ŋɔ zuɣu. A nya ni yiri ŋɔ, n ku lan labina yi ŋɔ. N ku lan kana yi. Di bi nya ma. N daam yi 2 days, 48 hours. Buɣisi ŋɔ a yɛn kana yi ŋɔ na ti valisi. Man ku yɛli ni m mi a gbuni. Di chɛ ti nya a ʒim liɣiri. Man gba yiri bɔra naan doli lala soli maa, di nyɛla a liɣiri maa. Amaa Naawuni ti so bo zuɣu n-chɛ ka man baɣa ka di puuni m paɣi m fara ŋɔ maa. Di bi nya ma. Di bi nya ma. Di bi nya ma yee. Hello, God. Uh-huh. That's right. Man daa pun yɛla ye tuma bɛni. Yɛn daa yɛla ni tuma bɛni bee ka lala? Tuma maa biɛɣu neeya. Tuma maa biɛɣu neeya. Because n dapala Zainab o bɔri ni o dihi ma la vi. O mi ni bɔri ni o dihi ma vi maa ka so n zo maa zuɣu Hakim maa. Dama n na ʒin yɛli Zainab yɛltɔɣa ka o zaɣisi ka shɛli kam mi zuɣu n zo maa zuɣu Hakim maa zuɣu. Zu ka m bɔra di chaŋ n-ti paagi o n-naagi o balibu. N-naami o balibu. Hali yi chaŋ o ka o ba bee o ma yi yɛn niŋ yɛtɔɣ wɔla shɛli, yi naami o. Mani, mani m-puhiya. Dama yi yaɣi vi dibu, mani Alhaji Malik n-ku tooi ʒiya ŋɔ ka di vi. Buzu ka n yɛn di vi, ka zuɣusaa chuɣu ŋ-ŋɔ, zuɣubinkpim ŋɔ ka o yɛn dihi ma vi. Ai, di ku tooi niŋ. Di zuɣu naa mi o balibu. Ɛɛn, ɛɛn, ma, ma ni ti ya soli. Di suɣi o yoma bali ti o ti yina ti bɔhiri o kuli malibu yɛla. Ok. Aha. Tummiya li. Bye bye. Amin, amin, amin. Yaa labi ma, labi nyaaŋa. Alaafee. Labi nyaaŋa n yɛla yɛltɔɣa shɛli m-bala. Yaa labi nyaaŋa. Muna ka taali shɛli ka ni tu taali shɛli nyɛ dini A ka tu taali shɛli n pa man yiŋa Eh. ya yɛ ki yina A to bɔhili la pɔra. Zainab yani. Aka ti bon tahar kɔhiri ma Zainab yan Zainab yan bɔ. Nyama ba ma karimba na yɛli tɔɣa shɛli maa. Zainab ba la yi ma Zainab ya. Zainab ba. Zainab ba. Dama dimsulo dimsulo zom naawuni dimsulo zom naawuni chelo naawa dimsulo dimsulo Nuna yi tɔɣa ma. Nukta bani. Ma bi nyɛ o. N yɛn kalla buta di yi niŋ ka a bi wum o ni be luɣ shɛli ni kuwa paɣa maa. Ka mi mi o bɛ shɛ ma ku ma ku ŋmari ŋmam ʒiri. N daam. N yi. N ta. Wai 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 naawuni wai